Un felis djaweps! Awe dia bintinuebe di december, dje manera aki trobe mi ker yama bosan bon bini den mi studio. Manera bosan ta mira awe ta bira lastu lastu video ku lo mi bai kompartí ku bosnan den aña 2022. Keda pendiente pasobra mas ki ratu lo mi bai saka e persona òf e personanan ku lo bai makansa riba mi aña nobo special edition. Pero promé ku mi hasi esei, ya nan a diki di boso tempu. So mi tin un aña i mei, mi tin ta kompartí ku bosnan mi pensamentu i perspektivanan riba kos kua e lastu tempunan aki hopi di nan a bai over di videonan ku ta pone riba social media, pretendé kos kual mi ta dediká hopi na boso hende muhénan. So mi a bisa bosnan ami ke hoop ku bosan ta skucha mi hala patras pa e pensa riba e kosnan ku mi ta bisa. Mi a bisa por ta mi por skapa hopi di bosan hopi elende. Anto mi ta hoop ku hopi di esakinan si hopi di bosnan e bèrdat a hasi esaki a tuma e desishon di skucha mi. Anto si debe pensa riba e kosnan ku mi ta ta kompartí ku bosnan pone lusnan riba dje. Manera bo sa mesa tambe ku mi a kompartí hopi video ku bosnan, hopi special edition ato kual ta kasi 3000 florin kual ku mi a hasi ku hopi plesir. So lang ku ta mogelik den aña 2023 tambe so lang ku ta mogelik lo mi sigui hasi esaki. Mi ta hoop ku bosan tambe Ta hopi plezier boso tambe ta comparti e momento akinan aki ku mi. Anto mi di pia pa sera e e aya aki como esaki ta mi lastu video tambe mi kier a bai por bai dedica mi na video ku hende muher ta pone riba riba social media anto asina e duna bosnan trobe un tiki samenvatting trobe di e kosnan. Ku mi ta bisa bosnan ku mi ta haña ku bosan mes ta kontradek bosan mes, sabotage bosan bida i bosan relasi, suma pa ami ta esei ta e kafal. Dus laga nos bai wak e video, anto despues mi duna bosan den grote lijn ta kiko ta kiko. So earlier this year, I ended a relationship and cut off an engagement from a great, a great man. He was a good man. He loved God. He was a praying man. He loved and adored me. He was there for me. He was handsome. He was well educated. He didn't have any kids. He checked all the boxes. But there was still something missing. And I just knew that I could not go through with this marriage. There was just something that did not connect. I, I felt that there was should have been a connection between he and I in order for me to be his wife. And so I cut off the engagement. And it was so difficult because he was a good man. It's easy when a person is not good. You can you can justify why you cut things off, but when a person is truly a good person, it's hard to explain. Sí, ki ta pasando aki den grote lijn ta ku e dama aki a pone video pa bisa ku el a konosé en bèrdat un bon guy, e guy aki di mes a pidié pa kasa anto pero el a el a para e kasamentu pasobra e ta haña ku e ku e guy no ta tin un koneksi anto e ta E ta hekla e kos un poko duru pero e no por a sigui ku e kos pasobra e dor di manera mi a bisa e no ta tin e koneksi ku e guy anto e ta haña ku bo mester tin koneksi prome ku bo por kasa ku un hende anto esei a pone ku el a para e kasamentu pero e ta haña e guy un bon guy dus e guy ta a pasa tur su el a vink tur e boxnan ku e ta tin ku vink. Pasobra e guy ta ta un guy tur guy ke ta ta un guy dushi guy, bunita guy, e guy ta ta un guy ku ta tin bon trabou, no ta tin yu, un guy ku ta sabí, des tur e kosnan ku ku e mester a vink el a vink, pero solamente e koneksi no ta tei. Anto esei ta por revisa atrobe un bia mas hende muhernan. Si tin di bosnan ku por splika mi ta kiko ta anda hante kinan heel graag. Mi ke pa boso splika mi, splika nos hende hòmber. Atrobe mi ta por bisa atrobe nos hende hòmbernan ku bia mas ku nos ta haña ku nos ta ok. So mi a bisa mi no ta pretendé ku hende hòmbernan ta geweldig, no tin problema, no ta nan ta e problema. Mi a bisa bos tan ami no ta esei mi ta pretendiendo. Loke mi ta bisa ta tin hopi gai ku ta ok, hopi gai ku ta kai den e kategoria di e gai ku e dama aki ta kabi beschrijven hoy. Anto eseinan ta e gainan ku ami ta papia dje. Mi a bisa boso ami no ta defende e otro gainan ku boso tin rason. Mi a bisa boso nan ku no ta sirbi pa nada, gainan ku ta kore kaya, ku ta mugeriego, sende lus na kaya laga kas suku, ku no ta trata muhé ku rèspèt, bla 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 bla. Mi a bisa boso ami no ta defende e gainan ei. Mi ta papiando di e gainan ku ta okey, ku e dama kabi papia di dje awor. Si tin un di bosnan ku ke splika mi kon bosan ta splika e kos ku a sosode aki, mi ta heel graag wil ik weten. Heel graag. Pasobra mi ta bisa bosnan un bia mas trobe na mi opinion. Cual ta mi prefertiv riba cos? Mi a bisa bosnan, esaki ta pasobra e versi cu tin den cabes ey cu no ke laga los. Ta esey trobe ta pasando akinan. Pasobra dicon e over di e conexi cu e muher ta papiando ta bay di loke precies mi ta bisa bosnan, cu e guy mester laga sinti cierto manera, e guy mester haci'e feliz. T'esei ta loke ta papiando aki na atrobe, cual lo a bisa no ta make no sense. Pasobra ta pretende cu tin bay busca esei den un otro guy. Entonces t'esei ta bay core, cu bo sa tres versi ta bay core, anto ki bo sa mira ta sosode cu e dama aki ta bay conoce otro guy cu ta pretende cu t'e guy aki si ta bay dun'e cos ey, e guy ta hacia un baby mama. Ato despues ei tampoco no ta bira nada. Ato caba despues ta bay flow. Pasobra ta haña ta repentí cu a laga e bon guy bay. Ato ta esi ta yora pasobra awor e guy e ta baby mama. Anto si tin e guy e tata den e yu su bida. Anto caba despues bo bay bisa cu e guy no ta sirbi pa nada bla bla bla. Ma bisa bastante cu mi ta mirando. Te ku bo ta keda mira, te ku ta keda pasando zo lang ku no ta laga e versie ei los. Dus un bia mas mi ta bisa bo stan ku ta e lastu pa e aña 2022 aki mester laga e versie ei los. E no ta make no sense. Ta bo stan mes tin ku zòru. Pa bo stan ta felis. Ta bo sa di ku zòru bo sa ta ok. Pa bisa bo stan e úniko kos ku e gai mester por hasi ta ta duna bo stan e loke ku bo san tin mester ei. That makes sense. Abi disbi ke pala patras bo wèrk. Te ku mi ta bisa bo stan. Pa bisa bo stan. Na mi opinion 75% di e kosnan ku boso ta hasi un problema no mester ta un problema. 75% boso a puntra ami mi ta bisa boso 75%. So ta esaki ta e kos ku ta pasando e kos aki mi ta mirando aki na atrobe. Ami ta dici mi ta bisa boso ami ta dici mi ta pone lus riba kos. Bia mas si tin hende ku ke kompartí nan pensamentu, nan perspektiva riba e kos ku mi, mi a bisa boso ami ta altijd voor open, heel graag mi ke sa ta kiko ta boso perspektiva riba e kos. Dje manera aki tambe mi kier a bai pa di dos parti di mi video kaminda mi ta saka e persona òf e personanan ku ta bai mak kans. Riba mi aña nobo special edition. Ke manera aki mi ta kere bisa ke persona of e personanan ku ta bai mak kans riba e aña nobo special edition loke tin ku hasi ta tata tin ku manda pa mi bisa mi ta ku a dicho mi ta buskando. Anto mi tin ku bisa si ta ku ta dos persona so a manda kontesta pa mi, kual mai hopi jammer. So mi a kere ku tabata un bon oportunidat pa nos ta a kompartí esaki. Manera mi a bisa lo mi a sera hasi un di bosnan por a sera buraku di fin di aña, pero ya helaas ta dos hende so. A manda kontesta pa mi, kual tabata tambe e kontestanan korekto. Dus a laga nos ban drai e otro lèternan ya asina laga mira ta kita ta e dicho ku mi ta buskando. So ta esaki ta e dicho ku mi tabata buskando. Anto tabata ku ta invitá mi na bo bohio. Esei ta e dicho ku mi ta buskando. Dus dre dos personanan aki ta tene korekto. Mi a disidí ku pasobra ala na mi tenshon ku aña pasá mi tabata doshen florin ku mi a kompartí fin aña special edition kual ku mi mes no a ni para ketu bai. Dus mi a disidí ku bèrdat e aña aki tambe. Lo mi bes esaki tambe 200 florin. Ah, pero esaki ta loke mi a disidí. So mi di ya komo ku ta dos hende so a manda kontesta pa mi, ah, mi a disidí ku ah, mi ta bai parti esaki ora pa kusa kada un shen. En plas di mak un hende so, ah, duna un hende so e 200 florin, ah, du parti esaki ora pa kusa kada unu shen florin. Mi ta kere por ta esaki, mi ta kere lo ta e beste optie. Mi no sa si mi ta hoop ku personanan aki tambe ta blij mee ku bisa ya in plas di hasi un hende so kontentu di hasi boso kada un kada santu dos kontentu. Si no ta asina lo mi tende pero mai ku esaki ta ta e beste optie. Asina ta ku asina makkelijk ta pa kompartí esaki ku mi. Manera mi a bisa pa esnan ku ainda no a aboner òf subscribe riba mi kanal, ku ora bai hasi esaki, ku ora primi riba e notifikasi bèl, ku ora pone riba all, ya pa asina mi pone un video bo no pèrdè nada nada. Anto. Tambe wanneer mi a bisa si ta e mi videonan geweldig, kòrda dal riba e duim omhoog i asina e motivá mi pa mi sigui kompartí ku bosnan. Mi ta hoop tambe ku wanneer mi a bisa so lang ku ta mogelik lo mi keda hasi esaki den 2023. Namens ami i Vi mi ta keda deseá boso tur Un masha geweldige mes cambiamento di aña cu tur hende lo bay tur nan wensennan lo worde cumpli tur nan deseonan lo bira realidad boso lo pasa cu un geweldig begin van de jaar mi ta spera tambe cu tur hende lo bay poco poco cuida curpa y lo mi mira boso den mi proximo video.